Pasian in mihing a bawl cilin a khang cingsa a a bawl ahi hiam? Adam le Eva te pen mi masa pente cih i upna le i sanna hi a, a tate uh Cain le Abel te zite pen kua bawl hiam, koi pan hi ding hiam? Hih dotnate i et ciangin ah a huam in ah nih hong pai a, a nunung zaw a Cain le Abel te zite ci maw, Cain i zi koi teng pan hiam cih tawh kisai hih Tongluan Zaitha panin ah zong i dawng ngei khin hi. Ahi zongin ah a masa pen Pasian in mihing a bawl cilin a khang cingsa a bawl hiam cih tawh kisai lian dawng nai lo i hih manin ah hih dotnate gel a gawm sukin ah i dawng ding hi. In dotna masa i et ciangin ah Pasian in mihing a bawl ciangin ah a khang cingsa a bawl hiam cih tawh kisai Lai Siangtho i et ciangin ah, Pasian in a kipat cilin vantung le leitung piangsak, koici piansak, ni masa ni, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk ni in ah Pasian in mihing bawl hi. Piancil lian 1 neu 26 le 27na kimu thei a, eima lim le mel sun in ah mihing bawl ni ci-in ah hong bawl takpi uh, tua khit teh mihing hong bawl khit teh pasal le numei ci tektek hi. In tua pasal le numei koici bawl hiam cih a lian nihna ah hong gen suk in ah, pasal a tunga pasal kia bawl, tua cianga a et cianga hoihsa lo, pasal a kithuahpih ding kisamsa, a huh ding kisamsa ahih manin ah ihmusakin a nakguh khat lakhia in, tua ciangin ah numei bawl a, tua numeinu a pasal kiang, Adam kiangah hong paipih in ah, Adam in a muh ciangin, ka si ka sa taktak, ka guh ka tang taktak lah na hi mawk a ci-in ah numei cih min pia hi. In tua kipanin ah a nih vua a kinupa uh suak hi a, Piancil lian 1 neu 27 a nuai nungah, a nuai lamah en suk le hang 28, 29 ah Pasian in ah leitung mite a ding, mite zuih dinga thupiak masa penpen ahi a thupiakna pia in, tua in ah bang hiam cih leh, note pung unla khang un, leitung dim un ci hi. Tua hi in mihing bawl, mihing a bawl khit cianga pasal bek hi lo, numei bawl, tua hi in Pasian mihing bawl, pasal le numei ci tektek. Tua khit ciangin tuate i hih ding lakah a masa penpen, a thupiak masa pen in ah pung ding khang ding cih hi a, leitung dim ding cih ahi hi. In tua lian tengah i et ciangin ah koici bang i mu thei hiam cih leh, Pasian in mihing bawl ci ziau. In a bawl khit ciangin ah a naungek a bawl lo, naupang a zong bawl lo, a khang cingsa a bawl. A khang cingsa a bawl i cih hang kum bangzah a pha khin a bawl cih bel Lai Siangtho in hong gen lo hi. Piancil lian 5 en to le hang, Adam kum 939 nungta, tu le ta, ahih kei leh suan le khak, tanu tapa tampi tawi hi ci. Tua khit ciangin amah si in ah kivui hi ci. Tua hi in, a kum in ci le hang kum bem a bawl maw, ahih kei leh a kum 30 a phasa bawl maw ci a thei khang, i theih pen bang Lai Siangtho in gen, Adam pen a golsa a kibawl. A kibawl a kipan a kisim toh ciangin ah kum 939 nungta hi. In tua teng khempeuh hong gen khit teh Piancil lian 4na en suk le hang, a ta, Piancil lian 5na ah tanu tapa tampi tawi hi ci. Piancil lian 4na ah tua a tanu tapa tampi tak a tawite lakah mi nih i thu hong gen a, Cain le Abel te ahi uh hi. Tua hi in mi nih i thu bek hong gen ahih hangin ta nih bek a nei cihna hi peuhmah lo hi. A lian 5 en to le hang ta tampi tak nei, numei pasal tampi tak nei ci hi. Tua hi in, a i ci danin tuat le hang, tua zawh kum tul bangzah hiam khit teh Jakob, mi khat panin ah, kum 400 val deuh sung khawng in ah mi teng 20 bang a pha zo zah dong vua Pasian in ah thupha pian pungsak hi. In tua pen leitungah gimna a nasiat mahmah khit hi lai, mi gama sila a om a, a tua ci pipi nakpi taka kigawt pipi a khanga punga om uh hi a, kum 430, 50 tangkhawng sungin ah mihing khat i sungsuak ci mai ni, mihing khat i sungsuak mi teng 20 bang pha uh ahih leh, hih Adam, kum 939 a nuntak sungin ah, mi bangzah phaman ding uh hiam, ama tungtawn bekbek in ah mi bangzah phaman ding uh hiam cih bel a huam in ah, ahi ciang ding khat kingaihsun thei ding hi. Dena i gen, Jacob mi khat hangin kum 450 sung tang khawng in ah mi teng 20 bang pha uh ahih leh, Adam tungtawnin kum 939 sungin ah mi teng 40, teng 50 bel pha lo mahmah ding kha ding uh hi. Tua hi in tuate lakah mi nih hong gen hi a, Cain le Abel hong gen hi. Tua hi ni tengah Cain le Abel te zite ci, Abel i zi neih lian bel zong gen kei in, ahi hang zong nei khin kha mai thei ding hi. In Cain in ahi a le a sanggampa Abel thah khit ciangin ah zi la in ah nisuahna lam gam a tai hi ci. Tua hi in ah a sanggamte khat a tenpih hi, hi lo lel ding hi ci. Tua kiphawksak nuam hi hang. Ama i hun cih thadah, ama khit zawh kum tul bangzah hiam khat khitte, Abel hang i hun nangawn ah zong sanggam khawng a kiteng toto lai uh hi lel ahih manin, Cain in ah a sanggamte khat peuh a tenpih ding pen a lamdang hi peuhmah lo hi. Tua ciangin hih tegel bek hi min hong kigen hi a, a nungah tanu tapa tampi tak nei ci ahih manin ah tampi tak lak pana mi nih thu hong kigen hi bek hi. A lamdang hi lo hi ci-in ah hih dotna tua bangin dawng nuam hi hang. Tua hi in khatna ah mihing a bawl ciang a khangcingsa bawl maw? Hei, a khangcingsa bawl hi. A thupiak masak penpen pung unla khang un cih ahi hi. Ahi zong kum bangzah a pha khinsa bawl cih bel en gen thei lo hang a, a kipiansak khitte kum 939 nungta ci hi. Tua khit ciangin ah a zite uh ahih leh Abel le Cain te ci mai ni, a zite uh ahih leh a sanggamte uh hi lo mahmah lel ding hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.